Siapa yang tidurnya suka ngorok? Wah, hati-hati ya. Tidur kamu ngorok berarti ada masalah di kesehatan kamu loh. Yang pertama, obstructive sleep apnea. Ini kondisi serius di mana saluran nafas tertutup total atau sebagian saat tidur. Akhirnya otak harus membangunkan kamu berulang kali supaya bisa bernafas lagi. Efeknya, tidur jadi tidak nyenyak, sering ngantuk berat di siang hari, konsentrasi dan memori terganggu. Yang kedua, resiko penyakit jantung dan stroke. Karena oksigen berulang kali berkurang saat tidur, tekanan darah bisa naik loh. Dalam jangka panjang, hal ini bisa memicu hipertensi, meningkatkan resiko serangan jantung, stroke, dan gagal jantung. Yang ketiga, gangguan mood dan mental. Tidur yang buruk bikin kamu cepat marah, cemas, atau depresi, sulit berpikir jernih. Yang keempat, menurunkan kualitas hidup dan relasi. Pasangan atau keluarga bisa terganggu loh tidurnya. Bisa menimbulkan konflik, stres, atau tidur terpisah. Terus, kapan ngorok harus diwaspadai? Yang pertama, dengkur keras dan konstan setiap malam. Yang kedua, terhenti nafas saat tidur. Biasanya orang lain yang notice ya. Yang ketiga, terbangun tiba-tiba karena sesak. Yang keempat, selalu ngantuk di siang hari walau tidurnya lama. Yang kelima, sakit kepala di pagi hari. Lalu, apa solusinya? Nantikan di video selanjutnya ya. Salam sehat.